Siangtho bulphuh in ah Late lian 33 a neu 14na hong sim phot ni. Topa pen Pasian-a a nei minam, ama luah dingin teelna a ngah minam in thupha ngah ahi hi. Tuni ei hih tenga om teng in ah Topa Pasian i nei hiam? Ama luah dingin ah teelna ngah minam i hi hiam cih tuni in ah ei le ei kingaihsun ni. Bang hiam cih leh Pasian panin ah pilna i ngah ding a, Pasian i upna panin ah pilna le hauhnate hong tung ding hi cih i deih pen ahi hi. Tua leh i Zogam i khua i tui khantoh nadingin ah bang kisam pen, Zogam ah kisap pen upna le pilna hi. Mihai mahmah gam a khangto om lo. A khangto mahmahte i et ciangin ah a pil mahmah gam teng na hi hi cih en phot ni. Tua leh nidang lai-in ah hih empire li in ah na kikhen ahi. Persian te na khang hi. Amau sum lei, sum zuakna ah na tanzai ahih manin ah Persian Empire cih khat om ahi. Tua leh Greek te leuleu amau philosophy le naingan cih khat hong siam in ah Greek te i empire om om ahi. Tua khit ciangin ah Roman te pen upadi le gal lamah hat ahih manin ah Roman Empire hong om ngei hi. Tua khit ciangin ah British colony i cih number one naingan aw, hih teng hong to dim den. Tua leh hih teng hong to nadingin ah dena Persia le Greek te kaltan ni in ah Roman pan pan ni. Europe gam hong khangto hiam cih leh a masa penin Italy gam hi. Europe gam ah hih Bologna University a cih pen nakpi takin ah a khangto masa pen hi. Rome khuapite ah upadi lam hi ta leh zato lam, engineer, inn lamna, lambawl dan, leidawh dan a tuamtuamte Italy gamah tuni dongin a minthang lai hi. Tua khit ciangin ah theology i cih university thupite, Lai Siangtho sinnate a tuamtuam in ah tuni in ah hih Italy gamah a om lai-a pilna thuthukte pen Latin pau tawh hong kisin lai in ah Italy te a khantohna tua hi. Nihna ah bangin hong zomto hiam cih leh England in hong zomto hi. England gamah Oxford University, Cambridge University, St Andrews University, Glasgow University, hih teng li hong nei. Tua minam Mangkang minamte in ah hong khangto mahmah in ah hong hau mahmah pah le lo hi. Tua minam hih kum 300 sung leitung kimvel in ah gam a uk dena i cih ni a tum ngei lo gam a nei British te hong kici liang hi. Pilna le khantohna in hong zom a, a pil minamte a khangto minam hi pah le hi. Tua banah i en e, en kua da university te. Te thungaih siam i hihna ding kisin ni maw? America te en ni. America te mun a sehkuya suh pawl in ah university hoih tampi a nei. A minthang zaw deuh pen Harvard University hi. Tuate lam pan in ah hih Europe lam pan in ah Asia lam pan pilna neite khempeuh tuni dong hong cial in ah a sang pen hi. Tua na Harvard University a omte political science te, business cihte pen tua leitung a ukte hi. Democracy na leitung a uk pen hih sang pan a khang teng hi le hi. Leitung gam khempeuh ah tua kipuak business politicians. Tua ahih manin ah hih dena America minamte hong pil hong hau pah ahih manin ah dena England Mangkangte tawh leitung galpi nihna ah England ten a vaihawm hong si in ah America le a kipawlpih tengin sum le pai le galvan teng tawh hong sim in ah galpi nihna a zawhna uh tua hi ci ni. Tua ciang America pen hih galpi nihna khit ciangin ah hong khangto hanhan ahih manin ah pilna le hauhna hong thuah ciangin ah tu laitak leitung a linglawngsak lo, a pei lengleng, sum khang ding a cih a khangtosak, kiam ding a cih le kiamsak thei, supermarket le World Bank te ah thunei na neite a hong hi uh hi cih thu pilna le khantohna a kizawi tawn. Thunget ziau tawh a khangto mawkmawk hi lo hi cih en ni. Hih America te a zomto kik ah kua hiam cih leh Japan te mah hong hi zel ta. 1999 le pilna Japan te hong deih mahmah. Hanciam mahmah lai hi manin ah ei Asia gamah tuni dong Japan pen a pil pen le a hau pen in ah i nei hi. Tua khit ciangin ah South Korea te amau zong hanciam in ah Japan te khutnuai pan hong suak ta, sak le khang gal kisinnate hong man khit ciangin ah hong hanciam mahmah leuleu in ah 1984 kum pawl a kipan in ah leitung khempeuh nasemte kipawlna ah a hanciam penpente ci-in ah Korea te hong kitat mah den hi. Nai 10 le nai 6 ni khat ah sem. Ei mi khat in pen nai 8 bel kisem lo. Mah 10 bel sem. At ne kum ding hi, hanciam hi. Tua hi leitung khantohnate tu hi a ci ding hiam hi. Pilna le hauhna a tonkhawm i cihna tua hi. Hih Israel te leuleu bel Pu Abraham a kipan in ah Pasian thupha a ngah ngiatte hi in ah a tuntunna mun ah a pil pente hi kawikawi zin. Thunopite a hau pente uh hi. Ahi hangin ah kiphasak mahmah lawmlawm uh ahih manin ah leitung mite in ah a kingai zo lo bek hi in ah pilna le hauhna pen Israel te a bang om nai lo hi. Tua ahih manin a pil masa khan khangto le hau a thuah minam Israel minamte hi. Tua le hih Arab minamte leuleu ve le, nena Abraham, Isaac, Jacob. Tuna ei a na hih Arab te pen Ismael, Hagar. Thupha ngah minam hi ve le. Sum lei sum zuakna ah amau a siam pen hi. Nena Persia gam i cih pen amau a khangto pen hi ding hi. Tulaitak Arab gam mah hi. Ahi hangin ah sum a hauh mahmah hangin ah pilna lam tawh i hih ciangin ah tua a khangto America, Europe, Japan te zah in ah pilna nei pha lo bilbel zaw in ah tu dong mah a mipil a mihaute uh Kalaoh tung mah tuang gimgem lel uh hi. Tua pen amau muhna hi. Tua manin ah hih tena i cih pilna le hauhna a thuah gam in thupha ngah gam ahi hi cih tua thu a kizasak i hi hi. Tua hi leh Zomite maban le pil nading koici zawh ding? I Zomite koi ciang tung ngei? Pasian hehpihna tawh i Zomite hong mitkeuhna masak pen i pianpih tum kong ci ngei hi. A dang lo lo in ah ka thu ciapteh hi, pianpih tumte i magazine a kiatna le le ka kuai khat ah ei lamah pianpih tum a kiciteng 1033 hi. Tul tangtang a na tumna uh ah bawlung team khat na nei lo. Zomi pianpih tumte bawlung team le Mangkangte bawlung team kidem lo. A kidemna uh ah Hih vangteh panin ah khat makai dudul a le. Tui-ah ina 4, 2, 4 cihte hi lo. 2, 3, 4, 5 cihte hi lo. Amah hi a, a ni piak hi Mangkangte ngelngel la, khat tangin a phul lian la kizo lo ei ciangin ah, keiman hong ci ning in ah, kei a mai-ah hong tai ding. Tua khit teh no thum in ah, khat in bawlung ngah pa pen um tuah ding, a nuai-ah nih in delh ding, tua kong tawl lianlian ding ah, a kung i tun ciangin ah tua sut ding pan hoih deuh hong sut in ci-in ah. Tua tawh thu a man liailiai, a man liailiai leh Mangkangte goal khat in ah zo dildil. Mangkangte no bang hang hong zo ding uh hiam ci leh, ka kithutuah man uh hi ci ngiat hi. Na pilna lam pha kei uh, na thatang lam pha kei uh. Tua hi a kithutuahna tawh hih bangin ah ka gelkholh uh a, kong zo uh hi a ci. Mangkang bawlung team a zo masa pen Zomite hi. Dawi san lo veve hi mah tawh tam maw. Eite niang nuangte tawh kisai thei mahmah hi. Nihna ah galpi nihnate en ni. Tutung Archbishop Paul tawh kong ton to hi. Hih lampite bang hun a kito hiam ci. Hih Archbishop Paul hih pen Japan-te in a Kawlgam hong buluh ciang un ah Mangkangte galtai lampi hi. Kawlpi panin ah Tamu Mori lampi le Kawlpi pan Tedim Tonzang Cikha galtai lampi, zil lampi a kikihta. Ahi hangin ah sum lawh masakna khat in ah tuni in ah thupha lampi hong suak kik hi. Ka ci a. Tua manin Japan gal huhau in zong i Zogam ah mawtaw hawl theihna setbante le thuhoih thupha in zong gal panin ah hih mitkeuhna khat i muhna Japan gal le hih piantit tumte pan zong i mu hi cih en to lai ni. Tua manin hih ei Zomite le Pasian thupha tawmkhat en to ni. I Zomite pen a na pil masa zong tam mahmah. Hih scholarship ci pak ni, hih ki-uknate i gen ma in ah, hih Doctor Zam Khen Thang i cih in ah, ama hun lai in ah 1950, 90 tam maw. Kawlgam bup Tuiphum Tapidaw tan 10 lai uan khempeuh lak pan a khatna mah. Tua manin ah US gam University of Illinois a cih, tun bel Chicago lam in cin ah, BSc tawh, Kawl kumpi sawlna tawh hong ngah in ah, honors hong ngah lai hi. Piantit gam ah PhD hong sin tawh in ah, piantit pau ah pen superior a ngah hi. Teaching. Tua manin amah i thesis ah pen honorable pahtawina ngah hi. Tu dong pen hih Europe gam pawlkhat ah Doctor Zam Khen Thang i thesis ci-in ah university, Europe university pawlkhatte ah Zam Khen Thang's theory ci-in ah kisin hi ci-in ah zakna khat nei kong ka hi, ki angtang sa. Hih state scholar a paka. I galkap lam pan en kik ni. Ka lel khen zong. Sen gam le Pakistan ah muan pen military attaché i cih. Hih galkap sit tan yo tan mu a pai ni. Colonel Lian Cin Zam i cih pen, den ciang gen in ah, hih belpawl kipawlna ah i lawm mualtung, i lawm i sanggam Kayinte tawh kidona ah, amah letnet kheya mi cawk a kempa hi zen. Lieutenant Colonel Zam Khan Thang pen galdona ah galsiam tampi, dena i cih, Anoitha, Ciancita, Alawngphaya, Bayin Nawng cihte sangah, hihte sangah a galsinna a tactic khat siam den ahih manin ah, amah i makaihna gal kizo den ci. Tua pen DAC i cih Maymyo bulawng sinna ah hih Kalzang Khen Thang i galsimna thu sim khamte zong kisin hi cih khat ZA pawlmawh pen. Keimah le keimah mah ta hi. Lawmte pawlkhat zong tampi takin thei ding hi. Tua ciang i zak ngei gulum uh ah bangte om hiam cih pen Kawl kumpi in a Germany hih geologist te a en ding a hong ciah in a Germany geologist hong en uh hi. Ahi mawk pen Donluang gam hi lai, Chin Pi ne. Ka siapi pa, ka professor pa uh hi Doctor Vum Son na dong un ci-in a ciah kik hi leu zen. Mi muanhuaite i neihna a gen hi hi. Ina nei ngan hi lai na, 2000 kum khol ina i Pu Cin Sian Thang ina ZNC party makai pawlkhat ina Daw Aung San Suu Kyi tawh an na ne khawm ngai ina, tu laitak a i deih 21st century Panglong Conference pen tua teng ah i Pu Cin Sian Thang in thu a na sunna tawh i pi in a na san tak hi tuak hi. Tua man ahi i Zomite i zong muipun mawh ngei lo in mun om hi. Kong cih lo nai. Tua le ei tuin khangthakte koici mun mah pang ding. Ei mi masate bek hi lo. Tuni na ei nang le ken koici bang om ding. Dena ka cih a thu hun khat le den le gen kik ina, hun khat sung pen i Tedim gam, i Zogam, i Kawlgam bup ina i awmtal dikdek hun om hi. Pilna lamah ki-awmtal a niam pen kitung, tuni dong hauhna lamah ki-awmtal, leitung ukna thuneihna ki-awmtal dikdek ngai hi. A tuni na tawmno khat hih US khawng, Australia khawng, Europe khawng paina ka muh ciangin ah, Oxford University UK le Harvard University khawngah ei mite sang a na kah degree a na ngah kawmkawm om ahih manin ah lungdam huai ka sa hi. Gentehna bangin ah hih Sia Go Sawm Khup Tulsa a na tu in ah, a pa Sia Go Khup Pau hi in ah, amah pen very high architect lam engineer sangpi. Nai khat a thamante pen tak tawmsan nawn lo. Tua khit ciangin ah London ah hih Lawm Thang Khup Tedim ah, nena ZCD a kusale a kah ngai a tapa Tuang pen computer science ah sangpi tak a na tung bil lo. Tua khit ciangin ah hih U Gin No tapa khat US mah political science a master tu in ah, science professor dan a hilh kawikawi in a pai bil lo hi. Tedim ah hih Lianpi i cih Doctor Kham Khen Mang i tapa in ah Japan ah PhD political science om kawikawi. Hihte hangin ah lunglumna i nei hi. I Zomite maban, tu in ah nang le kei maban koici pai ding cih. Tua in ah khangthakte en uh. Tua in ah khangthakte i et nading ah tu in ah i gen mah bang mipil mahmahte kizahtak hi. Mihaute thupi kisa in ah ki-eng mahmah hi. Ahi hangin ah mihoih midikte ahih leh ki-it in ah kimuang se hi. Tuni tua midik mihoihte a deih i hi. Bang hiam cih ding a cih mah bangin ah Pasian a pe, Pasian a nei gam, ama gam a luah dingah a tel minam in ah thupha ngah minam hi. Sara Lai Siangtho pan a gen mah bangin ah hih Mate a lian 5 neu 5 na ah zong lungnem, lungduai, nunnem mite in thupha a ngah uh hi. Bang hiam cih leh leitang a luah ding uh hi. Leitang luahna le vangam luahna kizom pah. Tua leh tuni i deih pen in ah Zomite mihoih, midik, mithuman, micitak, minunnem te hi ding kisam. I gengen ngei sam a Zomite kiciaptehna vaphual hi kei sam hi. Thuman citak limlahna hi. Tuate Zomite ki-itna pen Thangho le Liando te na nintang phalbat, tangtang phalbat ki-itna tangthu i sim hi. Nupate ki-itna, lawm ki-itna, Cingkhup le Ngambawm tangthute i sim ngei hi. Ki-it, kingai, a sih khit nangawn un ah a luang a kuhte uh kigawm hi ci zen. A pumpi bek hi lo, a kha uh zong kingai, a luang nangawn zong kingai, a guhte a kigawm khawm hi. Tangthute in ah, i ngeinate in ah, Zomite i picinna, mi hoih mi dik, mi thuman mi citakte in ah ong lak hi. Hih i Zogam pen i pupite sungah, uk sungah om lai in ah Zogam a kialpi tung ahi ci. Tua kialpi tung lai in zong i pu Hau Cin Khup diam, Pu Mang hi diam hun lai in ah ama neih van manphate Saiha le van man a zuak in ah a gam mi tangpi tangtate a vak gam uk le tangpi tangtate kizopna hoih a neih, itna bulphuh nungzui lamkai kizopna hoihte tangmite in na nei uh hi. Tua manin ah i Zogam ah Pelong sa chok ong nei ciangin ah, lola zi ong nei ciangin ah, i Zogam panin ah ei hih i sawlvate Shan gam, Kachin gam, Karenni gamte le Kawlzangte kibel pawl in ah Pelong sa chok a kihi ahi. Bel pawlna cih khat om hi. Tua bel pawlte in ah hih lola zi ong kingah ta ngei in ah, tua khit ciang a Mualtung lian a mi i sanggam Kayente in ah tualgal lianpi ong khot ciang in ah, tua kawmkal ah communist te in ah party te in ah kumpi, U Nu kumpi ong lang do ciang in ah, amau zong thei hi. Ei Khamtung galkapte hih i sanggam Mualtung Karen tang kidosak a ci-in ah gamgi cing bekin hong koih un ci-a a nget kawmkawm in ah, Kawl kumpi in muang ahih manin ah hih en seng ah bangbang te le Zomi galkapte in ah hoihtakin ah hong dopih un ci-in ah a na ciang. Midang hi lo sanggamte tawh maw a cih ciangin ah bangbang te kumpi thupiak ci-in ah si le nai mah tawh na do tangtang in ah kumpi tawh a na kipawlkhawm thei. A na zawhpih Zangkong, Rangoon cih a zawhpih Khamtung mite, hih a galkapte luang i pu i pate 300 val in si le nai tawh a luang tawh a lei khuapi hi. Tua manin ah Doctor Vum Khau a ci ngei hi. Khangnote aw, ko brother Bo a lai a thugenna khat ka zak kiau khat. Khangnote aw, hih Zangkong khua sung zingtang zingtang zenzen kei un. I pu i pate hih si le sa le a neihsa hi, hong ci ngei. Tua manin ah Wunyi Chu U Nu in ah i Kawlgam hong uk tak ciangin ah ama mawtaw hawl ding, kuyan dawl ding, an huan ding Zomite hong deih pah hi. U Ne Win zong tua bangmah hong hi to pah hi. Hong kimuang ngei hi. Tuni-in ah en leng i Daw Suu hong khan ciang ci mai ni in ah, Henry Van Thio ဒုသမ္မတ hong ngah hi. I Kawlgam ki-ukna ah U Wun Maung in ah i lawm Kayinte in ah president ngah hi, သမ္မတ. Tua khit U Nu in ah ဝန်ကြီးချုပ် system tawh hong pai ta hi. 2010 hong kipat kik ciangin ah hih Shante in ah ဒုသမ္မတ hong ngah ngei. Daw Suu hun ciangin ah tu-in ah ei Henry Van Thio in ah ဒုသမ္မတ i ngah ngei hi. I lawm Kachinte hun om lai hi. Zomite i kampha hi. Kumpite tawh a kitel theite hi. Tua banah His Excellency U Hau Do Suan, tu teng mahmah in zong UN Human right te na i za hai vai bang te Kawlgam kumpi ahi na te amah a na dal vinven. Hi ambassador U Hau Lo Suan, UN ambassador a sang pen. Tua khit ciang hi Doctor Salai Lian Mung ci le political science tu laitak, pai nga Shillong University a tek hi pawl hi na ding na peace and reconciliation a makai pen hi. Upadi dama Doctor Andrew Matupi te hi. Hi Zomite i maban tawmsan lo hi. Tu laitak khangthakte aw ci-in ah a kihanthawn, a kihanthawn hi hi. Pilna, siamna le hauhna i neih ding thupi hi ci-in ah a kihanthawn phapha i hi hi. Tua le tua a tawpna mah tawp en leng, dena i gen thudik le nunnemna in ah dinmun kician hong neisak ding a, minam thupi hong hisak ding. Tua pen British te i tawnzia. Hi British Mangkang kumpite i ken lah midangte a gensiat hangin ah ken ka gen phatna bilbel khat ah Mangkang kumpite a do ding a Japan te i cial hi. Japan te khit ciangin ah Mangkangte mah a kicial kik hi. Hong mang veve lel hi. Tua laitakin ah Bogyoke Aung San pen nang Japan te tawh kipawl cih man thei lel hi. Uk kik in ci leh a uk thei hi. Ahi lo la ci uk pen lel hi. Tua tham lo in ah sipaite in hoih takin ah hong panpih lai lel hi. Tua ahih manin ah hi Communist Party lamte in nang U Nu aw i galte a kipawl pa ci-in ah min siasak. Ka cih dan ah hi British government pen a galte nangawn tawh lawm a suaksak kik a, a kipawl thei gam in ah ka mu hi. Tena Germany te leuleu kiphasak lawmlawm hi mah, amaute mi kisai man ah leitung gam bup ama khut nuai ah a koih nuamte hi. Tua ahih manin ah tuni a kikih Germany te Nazism i ci, kikih ta mah. Tua manin hi Zomite tuni en un. Tuni i tangthu en ding, i tangthu en ding. Khangnote khasia baih mah aw. Hi khasia sak gentehna bangin ah, i lawm Kawlte nong sim aw. I pau mahmah hong ci aw. Khasia zenzen lo ding. Thuak zawh hatna nei ding. Mi nong simmawh leh hong bawl hong siam pa ko ding, amah tawh pang leng lapsangna a kingah ding. Ko hun lai bang ci leng baih tuan nai lo hi. Ina ko bang Mungyaw panin a kun khawm ciang pen laika om lo, kongka tawh kituang hi ina, ciamnuihna dan khat ah ko hun lai bang hun lai ina mau sam ina, Chin di mate ne, Chin di mate ne, hong kici dan hi. Ahi a Chin tawng a cih tu nai san din masa. Ahi a sawt lo lai Mungyaw a ngeng khat ah, Chin di pawng paw ten ca ba, Chin di pawng paw ten ca ba, ci kik kik hi ma tawn na hi na. Ai da, a nupite, nungak, nungak ten zong, Zomite, i ang lai ah tusak ding uh, ci bilbel khat i tuak hi no. Cia kiniamkhiat ding cihna hi. Tua manin ah hih i Zomite en ni la, mahsa lah lai om. Tuate i khasia khat hi, galkap hun ngengmuat pihpiazi kumpite hong khan khit, 1988 pan 2010 ciang pen se hin gamgim a nam lo. Kumpi nasemte a bawm pua ta hi cia kha sung kham lo. Tonsim lam a sakol nungzuite na ko gawp ta hi ciang a, amah zong no thuan gawp. Lai Siangtho sang khawng kah kei na tua mana Zangkong Mandalay lam ah hih pa sang tamna tua teng hang hi. I Tedim gam hong kisimmawh dikdek hi. Thukansan nihte na hong tuancil dikdek. Hun khat lai-ah telephone kingah ding pen galkap mangten pei suk pei to lengleng hi man i sumkhiat teng maimang hi. Colonel Suan Do i sai tawh taisa tungsa i khang in ah tuate hong tung thei pan hi. I Tedim khua pen gen dikdik lunglen huai lo. Lungkham ding maw, na khempeuh Pasian vaihawmna hi cih i kitheihsak nopna hi. Bang hiam cih leh Zomite dena i mitkeuhna pianpih pan, Japan pan, hih galkapte hun a kipat in ah i khamtung mite in ah Sen gam, India gam, Malay, Thai ah va tai ngeingai in ah, tu laitakin ah leitungah a kithehthang gam hi ding lo hi. US ah tawmsal lo, Europe ah tawmsal lo, Canada, Australia, New Zealand, Singapore, Malaysia a dim a hak i om. Middle East nangawn ah om lel. Hihte pen galkap kumpite samsia kei un. Ei i mitkeuh nadinga lampi a honsak hi ci-in ah thupha i paipaih ding ahi hi. Zomite, mi gensia baih lo ding, mi gensia baih mahmah lo ding hi hang cih tua a kihanthawn i hi hi. Tua manin hih ei Zomite zong lamdang hi. Lamdang mahmah hi. Mi ci tawmte hi napi in ah Sagaing Dai, Magway Dai, Chin, Rakhine Pyine ah Chin Yi Ya Won ci a nei ei Zomite. Lawm dangte ka thiam won ci mun dang a pi na ngah lo. Ka yen dai a tan nei tual lo hi. Yangon dai ah hih ka yen Yi Ya Won ci om na kilawm hi, ngah dek suai lo. I Zogam a nei, Sagaing Dai ah, Magway Dai ah, Rakhine Pyine. Hihte thu mawkmawk hi lo hi. Tuni-in ah khangnote ngaihsun. Ahi hangin ah pilna tampi kisam lai hi cih a kitheisak i hi hi. Tua manin ah nidang teng a i et ding khat ah, nidang a Zomite a muanhuai in ah hong kikoih hi. Tu-in ahih leh, tu-in a tawng phalawm in ah, tua ei nung tua kum 10 lai, 20 lai pek in ah i Zomite pen hi leh, den a ki-awm ta hi. A ki-awm ta didek hi manin ah, midangte mun den ah mun hoih, mun phate a ngah, ngailut a ngah i om ngei hangin ah, nungsung hun sia sungah Zomite bang ci ta hiam cih leh, a khemlote hi. Nek le dawl lamah a hai taitaite uh hi. Khemlo uh hi. Party tam lua hi. Pawlpi tamin a kikhen hangin ah pastor a tamna hi. Amau innkuan ding bek, ang sung khualna bek, bawng sung kua lungsim bek le phung lungsim bek nei ta uh hi, cih kithuak dikdek hi. Tua leh khangnote tu-in ah ei pen khanlawh hun ta hi. Den a i cihna, pilnate, hauhnate thupi manin ah dikna, thumanna, cihtakna, mi hoih le a muanhuai ngiat minam a belhtak party, Pasian thu laigil bek a nuntakpih pawlpi, itna deihsakna a nei minamte i hih nading, den a i kibel pawlpihte na hong muan kik nadingin ah tuni nang le kei tungah vaipuak lianpi khat i nei hi. Tua pen khangnote na hun ah hong hanciam mahmah. Tua leh en kik ni, i khua i tui tu-in ah i Saizang khuapi. Hih i pu i pate, den a i cih Panglong sa chuah i kihel zawh dingin ah Pu Thawng Za Khup in ah Panglong Conference ah sign thu pa hi. I Pu Menzi Thawng Cin Thang, Pai Menzi a kicih nak le amah bu choli wan tek Mangkangte tawh na kithuah. Muanpi a kimuang i khua i tui pan hi. A sanggampa Colonel Kam Za Dal, Monywa Sagaing Dai khuapi ah, Sagaing Dai gam ahi Monywa khuapi ah miau lo mun. hausapi sem ahi. Tuna Pu Mencin Thuang Cin Thang i tapa Pu Tual Cin Pau i cihna Daw San Suu Kyi in thei gige. Kua namte, kua behte cihna. Tuna a cikan upadi piupin hi a, a koih duh un hi sena om. Tuna Topa hehpihna tawh Edward Ma Hau Thang nung a tu Paris ah embassy ah thudotpi mangpi na om hi. Topan pha sak le a kumin pia lai manin ah ambassador suak thei ding hi. Hih khua hih tui hi. Eite hih bang om ni leng tawh kingah. Upate maban koih. Hih ei khua pen Pasian na kumpi a khang a khang a kipawl thei hang. Kumpi masate le kipawl thei na sangte zatote hoihte i ngah hi. Tuna hih kumpi thak tawh kah kikina tawh hei nupa tawh hei tah sangpi kingah ding lungdam huai. Tua tua li i ngah Tedim panin le Saizang tuna hih i mawtaw lampi kah tayate a thetan cawngte i sipai ne si zongte tua le federal state na i khua i tui ah zato ah siat ding ei mau teng mah. Sang siat ding ei mau teng mah. I lampite a puah ding ei mau teng mah. Mei i tanate a puah ding ei mau teng mah. I gam i le a kol a tol teng khempeuh a nim dildel sak ding ei mau teng mah. Koi mun a om Khristian thadah cihte ei tu khang munah tuate heh kei ding. Misiangtho Paul hong le a thadah nasem lote an pia kei un ci ei teng an ngawl ding tam ngeu ding hiam maw? Thadah tawh, thasial tawh, cinat pahpah tawh, an lim duh tawh thuah lai leng maw? Khantoh lai lo hi. Khristian thadah cih zong tuate hi lo. Hanciam ding. Tuni-a Christmas hanthotna kipawlna a mawkmawk lo vaipuakna nei uh. Bang vaipuak nei? Inn sungah nu le pate thu mang ding, kikhawm ding, Pasian thu sin ding, sangkah ding, siate mai-ah ei Catholic sang naupang teng khempeuh hun lap ding, i sanginnte phiat sinsen ding, i desk-te tangsak sinsen ding. Thank you siamah, thank you siapa. Laite a khatna ngah ding. Tua a cih lohna hi. Ei pen i melneu lai, i khuak tawm lai, zu duh lai, thadah lai ci te. Mun om lo i khantoh lai tua na tawm hong peuhpeuh mah lo ding maw. Tua na zu le sate phiat ding. Hanciam ding. Nunnem ding. Mite tungah zong hoihtakin ah hawmkhia ziahziah ding maw. Saizang khuate hoih kei zet Catholic teng kei nong kawk hi ta. Hei Catholic koi om. Hih Catholic khuapi hi ta. Tonzang Saizang ci teh. I hoih ei Catholic teng a hoih. A siam ei teng a siam. Ei pen ka ya khan hi hang. Tua mana ken lai ci ka sunmang. Gamsung gampawng teng khempeuh ken US khawng a tungte kiang kai. Lawmlawm ute, no tun a pil pente gam a tung ute, a hau pente gam a tung ute. Sum manphatna la thei lo, pilna manphatna la thei lo, na aw ci om mengmang zawzen uh ci. PhD ka dong na kahsak ve uh a. Half time sang hi kah ci, half time na kisem hi. Tua mena dena i cih mah na Pasian pen Pasian a nei gam. Ama gam luah ding hong tel minam i dena ama um masa ding, ama bia ding, pai ding. Tua khit ciangin ah upna, pilna, khantohnate hong tung ding hi. I khua i tui ah, i gam i lei ah tui na aksi nel kaipite om khin hi. Zohei sapakte, zamzopakte om khin hi. Zingsol aksipite om khin hi. Tuni ei a nung a zui dingin ah i khua i tui i Zogam a khantoh nadingin ah nang le kei tungah kinga hi. Upna, pilna, khantohnate bul le din, khut khat tawi, khe khat khai bangin ah biakpiaknate pia diamdiam, semkhawm, nekhawm, takhawm hi leh i Zogam Topa gam hong suak ding hi. Eden huan, Zogam Eden huan hong suahpih ding hi cih lamen kawmkawm in ah ka thugenna tua ciangin hong ngan ing lungdam hi.